Tanıdığım, tanımadığım bütün Müslüman kardeşlerime sevgilerimi, dualarımı gönderiyorum. Rabbim buraya gelmek isteyen bütün kardeşlerimize bu mukaddes topraklara gelebilmeyi nasip eylesin. Gelecek her türlü beladan, musibetten, hastalıktan, şeytanın vesvesesinden, kötü cinlerden, büyüden, Ya Rabbel Alemin sana sığınırız. Üzerimizdeki şefkatini, merhametini, rahmetini bizlerden eksik etme. Demiş olduğumuz günahlardan ve hatalardan dolayı tövbe ediyoruz. Ya Rabbel Alemin, sen alemlerin Rabbisin. Çokça affedensin, çokça bağışlayansın. Bu ahir zamanda bizleri yalnız bırakma. Ya Rahman Rahim'in bu videoyu izleyen kardeşlerimizin dualarını en hayırlısıyla kabul eyle. Ne muradı ne isteği varsa sen kabul et ya Rahman Rahim'in. Amin. Elhamdülillahi Rabbil Alemin.